La séance d'aujourd'hui sera sur la négociation commerciale. La séance dernière, on a parlé un peu de la prospection comme premier élément des techniques de vente, comme une première étape qui se fait avant la vente, bien sûr, du produit. Donc, on a parlé de la prospection. On a dit comme quoi il consiste, bien sûr, à faire la recherche de nouveaux clients. Client potentiel. Voilà, des clients potentiels. On cherche des clients potentiels à travers plusieurs moyens, donc que ce soit مثلاً par téléphone, par email, par SMS, par des visites, etc., etc. وطبعا aussi على certains moyens publicitaires اللي هما كنخدموا بهم pour la prospection, comme la télévision, l'internet, la radio, les salons, les forums, et ainsi de suite. Alors, maintenant, on va parler un peu de la négociation commerciale, c'est-à-dire où on va voir un peu le rôle du vendeur ou du commercial, de la vente aussi, comment on peut le faire, qu'est-ce qu'il faut faire, qu'est-ce qu'il ne faut pas faire. Les prochaines séances, on va les étapes de la négociation commerciale ou les étapes de l'entretien de vente entre le vendeur et l'acheteur. Donc, la négociation commerciale, واحد الحاجه اللي خصنا نعرفوا حنا هادشي اللي غادي نشوفوا سورتو في هاد لي سيونس اكطويل لي سيونس في هاد لا سيونس دوجوردي و لي بروشين سيونس ملي كنهضروا على لا فونت ولا نيغوسياسيون كوميرسيال كنهضروا سورتو على لو كا اللي غادي نكونوا كنتعاملوا فيه مثلا مع دي زونتربريز اوسي سيدير ما كنهضروش غير على لا نيغوسياسيون اللي غتكون بين ان فوندور و ان اشتور بارتيكولير اللي هو تا هو شي ان كليون بارتيكولير بحالنا بحالو نو مي بارفوا راه كنهضروا حتى ملي كنقولوا ان كليون راه كنهضروا على لي كليون كي سون بروفيسيونيل سيتادير ملي كنكون خدام مع شركه وغادي نمشي مثلا خصني ندير des entretiens de vente, مثلا des cabinets, مثلا des médecins, مثلا d'autres entreprises, مثلا des banques, des sociétés, des assurances, etc., etc. Donc, كنهضروا شويه كنهضروا على une négociation commerciale اللي كدار de façon professionnelle surtout, c'est-à-dire مع aussi les clients اللي كيكونوا على شكل des entreprises. Et bien sûr, كنهضروا حتى على لو بارتيكولي باش ديما نديروا في بالنا انه ملي كنهضر على ان كليون راه كنهضروا سورتو على حتى لو كا ديال لي كليون كي سون سو فورم دونتربريز. الوغ شنو هي هاد لا نيغوسياسيون كوميرسيال؟ لا نيغوسياسيون كوميرسيال ديجا بالدارجه ولا بالعربيه هي ملي كتكون كتفاوض على ان برودوي اكزاكتومون وكتشطر كتحاول تاخذ الماكسيموم دافونتاج هذه هي لا نيغوسياسيون بيان سور. Alors, il a vraiment une définition. On peut dire comme quoi c'est un ensemble de démarches, de processus de communication qui ont pour but de confronter des positions et des points de vue, ainsi que les intérêts et les attentes, dans le but de parvenir à un accord entre les parties concernées. C'est-à-dire, comme quoi, généralement, quand on parle de la négociation, il y a la situation de communication. La situation de communication, qu'on fait deux parties. Je connais les deux parties, l'acheteur et le vendeur. Donc, il y a deux parties. كل واحد عنده une position, عنده un point de vue, bien sûr. وعنده واحد l'intérêt من هذيك la négociation. حنا غنشوفوا شنو هو هذا l'intérêt. Généralement, le vendeur, شنو هو l'intérêt ديالو من la négociation. هو انه باغي يبيع باغي يربح فلوس. L'acheteur, son intérêt هو انه يشري un produit, il satisfait son besoin ou les meilleures conditions bien sûr, les meilleurs avantages. Donc, il a بغينا pour faire simple, هذه c'est une définition اللي نقولوا حنا un peu officielle, mais il a بغينا نقولوا une définition qui est très simple de la négociation. On peut dire comme quoi c'est une situation de communication qui regroupe deux parties, un acheteur et un vendeur, dans le but de parvenir à un accord. Voilà, donc on a dit c'est une définition simple. Définition donc, donc je vais vous l'écrire ici, comme le document. Donc, c'est une situation de communication entre deux parties, le vendeur
et l'acheteur qui a pour but d'aboutir, d'arriver, d'aboutir à un accord. Voilà. Un boulot aussi dans une optique de gagnant. Voilà, donc ça veut dire comme quoi on cherche généralement, à travers une situation de négociation, on cherche que les deux parties gagnent, bien sûr. حيت هاد l'accord اللي كيكون entre les deux, إلا كان في واحد فيهم رابح والآخر ما رابحش, donc finalement, هادي c'est pas vraiment une bonne négociation d'achat ou de vente. إلا كان غير واحد فيهم خاسر, donc c'est pas vraiment une bonne négociation d'achat et de vente. Donc généralement la négociation de vente, la négociation commerciale, خص تكون عندنا ديما ديك la vision des deux parties vont gagner. واحد راه كيبيع وكيربح bien sûr une part du bénéfice, ou l'autre il va satisfaire son besoin de la bonne façon. Donc c'est la définition qu'on peut avoir. Voilà. Comme juste à côté, c'est beaucoup plus simple. Bon, la source. Alors, donc je continue. Donc pour les objectifs bien sûr de la négociation, علاش كنديروا حنا هاد la négociation, ou là pourquoi un vendeur il doit négocier avec son client et vice versa. علاش عاوتاني un client il doit bien sûr négocier avec son vendeur. Donc la première chose, parce qu'on cherche bien sûr à avoir avec le dialogue entre les deux parties. Donc le dialogue, ça permet bien sûr au vendeur de savoir quels sont les besoins et les attentes de son client. Mais qu'il y a un client, ضروري, donc ملي كنبغي négocier معاه كنسولو, je lui pose des questions. شنو خصك, quel est votre besoin, qu'est-ce que vous voulez vraiment, etc., etc. Alors, une fois on peut connaître son besoin, donc on peut répondre à ce besoin de la bonne façon, bien sûr. Mais que j'ai un client qui veut dire comme quoi il s'intéresse beaucoup au prix. Alors dans ce cas-là, je vais proposer des produits. Je vais essayer de lui proposer des produits qui ont un prix qui est à la portée. Ou العكس عاوتاني يقدر يجيني un client مثلا qui s'intéresse plus à la qualité du produit. Donc dans le cas, je ne vais pas me concentrer beaucoup plus sur le prix, mais je vais essayer de me focaliser sur le produit et sur ses caractéristiques. Bien sûr, la négociation aussi, ça permet de fidéliser le client. Si on arrive à bien négocier avec le client, إلا خليت le client شرا من عندي ومشى وهو il est satisfait, هو فرحان بداك الشيء اللي شرا, donc automatiquement ça peut le rendre fidèle bien sûr, et surtout il عرفت نعطيه le bon produit qui va lui permettre bien sûr de satisfaire son besoin. Et ça permet de lutter contre leur attrition. Donc شنو هي l'attrition? L'attrition هي la fuite du client, c'est-à-dire si on arrive à le fidéliser, on va lutter contre sa fuite. ما غاديش يهرب, غادي يبقى le client sera fidèle وغادي يعاود يرجع. Donc généralement on cherche toujours à lutter contre l'attrition des clients, c'est-à-dire ما يجيش عندي الكليان غير مره واحده وما عمره يعاود يرجع. Donc voilà, donc on cherche à lutter contre son attrition. On cherche à augmenter le taux de rétention. Alors, le taux de rétention, c'est l'axe de l'attrition. Le taux de rétention est le taux du réachat. C'est-à-dire, كنحاول نخلي هذا الكليون يرجع لعندي. Le taux de rétention, ça veut dire هو le nombre de clients qui vont revenir. Donc, باش كنعرفوا هذا le taux de rétention, bon, et juste entre parenthèses, إلا بغينا نحسبوه, le taux de rétention, مثلا عندي par exemple واحد الشهر جاو عندي 100 كليان, الشهر اللي من بعد من هذوك ال100 رجعت عندي 60. Donc كنشوف le nombre de personnes qui sont revenues
مقسوم على le nombre de clients total. Donc هذيك 60 اللي رجعت غنقسمها على 100 اللي هي التوتال ديال لي clients. Donc كتعطيني 60%، 60% le taux de rétention. هادشي vous allez, on va le voir de façon plus détaillée في la deuxième année, donc la gestion de relations clients, حيت les deux modules متعلقين ببعضياتهم بزاف, les techniques de vente et la gestion de relations clients. Mais bon, donc parmi les objectifs de la négociation, bien sûr, ملي كندير une négociation مع un client, نعاودو شنو قلنا. ملي كندير une négociation, j'essaie de connaître les besoins du client, نحاول نعرفهم. J'essaie de répondre à ses besoins. J'essaie aussi de fidéliser ce client. Donc, à travers la négociation, je dois essayer de le fidéliser et lutter contre sa fuite, pardon, c'est-à-dire ما نخليهش يشري مرة وما يعاودش يجي. Donc, j'essaie d'augmenter son taux de rétention, c'est-à-dire j'essaie de l'encourager pour revenir. Bien sûr, باش un client يرجع عندي, خصو يكون tout simplement satisfait. Donc, à travers la négociation, يكون خرج satisfait. تنعطيه l'impression بالله راه il a gagné quelque chose, ou en même temps, يكون bien sûr satisfait من le produit que je lui ai proposé. On essaie aussi, bien sûr, à travers la négociation, de maintenir une relation avec les clients de façon durable. Une relation durable, c'est-à-dire تكون عندي معاهم واحد la relation à long terme. يشري من عندي اليوم ويشري من عندي المرة الجاية والمرة اللي من بعد. Et bien sûr, l'objectif principal de la négociation pour le vendeur, c'est d'augmenter son chiffre d'affaires. Donc, même quand on trouve une action de négociation, mon objectif principal, c'est d'améliorer notre chiffre d'affaires à travers, bien sûr, les ventes qu'on va réaliser. Voilà. Alors, la négociation اللي كتكون عندنا entre un vendeur et un acheteur في أي domaine تقريبا, في n'importe quel domaine. سواء في لي برودوي انفورماتيك ولا في لي برودوي فارماسيوتيك ولا في لي برودوي كوسميتيك ولا في لابيمون ولا في فورنيتور بيرو, في اي حاجه. دونك كاين سيرتان زيليمون اللي ديما كتكون عليهم اون نيغوسياسيون. يمكن اهم واحد فيهم اللي ديما اللي اول حاجه غادي تجينا في بالنا ملي كندخل في اون نيغوسياسيون, حتى ملي كنمشيو حنايا مثلا اون طونك بارتيكولي نشريو ان برودوي, اول حاجه يمكن كنقدروا ماشي اول حاجه مي اكثر حاجه كتكون عليها une négociation, c'est le prix. Donc le prix, c'est parmi bien sûr les éléments principaux sur lesquels porte une négociation. Mais ما كاينش غير le prix, il y en a d'autres éléments. Donc عندنا مثلا le produit et ses attributs. C'est-à-dire هنا on essaye de négocier un peu le produit lui-même. كاين des gens اللي كينيغوسي معايا le produit, مثلا خصو يشوف الاول, يعرف الثاني, يعرف الثالث, ويعرف لي زاتريبيو ديالو, c'est-à-dire ses caractéristiques. هذا شنو فيه وهذا شنو فيه, ainsi de suite. On peut négocier bien sûr les délais de livraison et les modes de livraison. Bien sûr, les délais de livraison, donc là on parle de temps اللي غادي يحتاجو le vendeur pour nous livrer le produit. Donc parfois on peut négocier ça. كيقول لك je vais vous livrer مثلا d'ici une semaine, انا خصني des délais plus courts, مثلا 3 jours, 2 jours. Donc là on peut entrer dans une négociation bien sûr كنتفاوضوا مع هذا المسألة. Et sur les modes de livraison bien sûr, إلا كانت مثلا عندي une marchandise اللي par exemple fragile اللي تقدر تهرس, دونك هنا جو dois négocier حتى le mode de livraison. مثلا واش يقدر ما يصلحش لي انه يديرها لي مثلا في ترونسبور روتيي, مثلا في كاميوات وهذا بوتيتر سا فا اريفي بيان كاسي. نقدر نشوف مع ان اوتر مود دو ليفريزون. الوغ كاين عندنا on peut négocier bien sûr les quantités, وهذا سي ان élément sur lequel on négocie surtout الا كنا كنتعاملوا بحال قلنا مع d'autres entreprises. Donc on négocie les quantités demandées de produits, le prix et les modes de paiement. واش نخلصوا, واش هاد لو كليون اللي غيتعامل معنا واش غادي يخلص مثلا بار شيك, واش غادي يخلص مثلا بار تريت, واش يخلص اسبيس, ainsi de suite. وهنا il faut se mettre toujours في لا تونو ديال لو فوندور. دابا حنا غنعتبروا ديما راسنا حنايا لي كوميرسيو, حنا لي فوندور, حيت هذه هي خدمتكم من بعد. Donc vous allez avoir le diplôme de commerce, donc vous allez travailler faire le poste de commercial, vendeur, etc., le conseiller des clients. Donc
Donc, on va se mettre faire de la tenue. Alors, on peut négocier aussi l'emballage d'acheminement, c'est-à-dire l'emballage اللي غادي نقدروا نصيفطوا فيه لو برودوي ديالنا. واش هاد لو برودوي غنصيفطوا مثلا في الصناديق، واش في بلاستيك، واش غادي نديروا ليه دي بواط ديال الكارطون، واش دي بواط مثلا qui sont en bois, etc. Surtout le cas pour certains produits qui sont fragiles aussi. On peut bien sûr négocier les délais de paiement, c'est-à-dire le client, est-ce qu'il va nous payer maintenant d'ici la fin du mois, ou là نقدروا نديروا معاه مثلا 3 mois de paiement, واش نقدروا نصبروا عليه حتى 6 mois. بعض المرات مثلا في les transactions ولا في les négociations كاين des grands clients اللي كيشري من عندي des quantités très importantes كيقول لك انا ما غنخلصكش دابا mais d'ici 6 mois. Donc ديك الساعه انت كتشوف واش on a la possibilité باش نصبروا عليه مثلا pendant 6 mois. Donc et on peut aussi négocier les garanties et le service après-vente, c'est-à-dire le produit اللي غنعطيو عليه شحال غنعطيوه في لا غارونتي، شنو غنديروا معاه في السيرفيس après-vente، واش غنديروا معاه لا مانتونونس، واش غادي نديروا معاه مثلا لا ليفريزون ا دوميسيل، غادي نشوفوا معاه مثلا لا ريباراسيون شنو داخل في لا ريباراسيون شنو ما داخلش فيها اكسيتيرا اكسيتيرا. Donc voilà. Donc هادو هما les éléments les plus importants sur lesquels on peut négocier. Bien sûr ماشي هما اللي كاينين مي سو سون لي بلوز امبورطون. حنا كنعرفوا ملي كتمشي حتى حنا ملي كتمشيو تشري ان برودوي راه كتنيغوسي لو بري، كتنيغوسي لي برودوي، كتشوف لي برودوي، تقدر تنيغوسي لي كونتيتي لي ريميز لي غارونتي بارفوا. دونك هادو دي زيليمون sur lesquels porte la négociation. Alors هاد le concept de négociation bien sûr on va schématiser un peu le processus ou la situation de communication. Alors, comme on a déjà dit, la négociation qui connaît un acheteur et un vendeur, donc les deux parties fondamentales de la négociation. Où il est qu'un choix de donc on n'aura pas de négociation, bien sûr. Alors, les deux parties, donc l'acheteur cherche bien sûr à satisfaire son besoin, surtout, avec les meilleurs avantages possibles, c'est-à-dire qu'il قلب على le bon prix, qu'il قلب على les bonnes conditions, qu'il قلب على les bonnes garanties, qu'il قلب على la bonne quantité, les bonnes caractéristiques, et ainsi de suite. Le vendeur, généralement, il cherche toujours le chiffre d'affaires, le bénéfice, et plus que ça, il cherche à fidéliser son client. Mais les éléments surtout les plus importants, mais il cherche aussi à fidéliser bien sûr son client. Alors, il y a les deux parties. La troisième partie, il y a l'objet de la négociation, le produit. Donc, généralement, il y a une négociation qui connaît un objet sur lequel on va négocier. L'objet est le produit qui est négocié, qui peut être bien sûr un bien ou un service. Alors, avec le vendeur, bien sûr, il offre le produit à l'acheteur après la négociation. Ici, la négociation a réussi, bien sûr. Donc, le vendeur va offrir le produit à l'acheteur et l'acheteur va offrir une contrepartie au vendeur. La contrepartie est généralement l'argent, une somme d'argent. Voilà, donc هادو هما les composantes de la négociation. Où il y a كانتش وحده فيهم la négociation sera annulée bien sûr. ضروري خصني يكون عندي les deux parties اللي هما l'acheteur le vendeur كيكون عندي l'objet de la négociation اللي هو le produit وكتكون عندي la contrepartie. ما يمكنش يعطيني انا un produit sans contrepartie. Voilà. Donc bien sûr نقدر parfois ما تكونش l'argent entre parenthèses. شحال هذه مثلا كان لو تروك كان مثلا كنيغوسي مع واحد السيد هادشي الناس القدام ينيغوسي معاه مثلا كيعطيه الزرع الاخر كيعطيه الملحه. دونك كان هادشي قبل حتى دابا كتقدر تلقاه بارفوا كيجي واحد كيعطي تليفون يزيد عليه شويه الفلوس الاخر كيعطيه ان نوفو تليفون. دونك كاين هادشي دابا جوسكا ماتنون مي ماشي بلو ميم قبل كان بيان سور وي هي المقايضه مي كانت قبل بيان سور كنعرفوا دابا كاين بان دوغري اللي قليل بزاف بيان سور. الوغ بالنسبه دابا توجور لا نيغوسياسيون بالنسبه لو كوميرسيال اللي هو لو فوندور اللي يخدمتكم اللي غتكون عندكم من بعد لا بلوبار فون افوار دي بوست في هاد لو سونس.
اغلبيه راه كيمشي يخدم في لي غروند سورفاس اللي كيمشي يخدم في دي بانك في دي assurances des agences de télécommunications etc. Ce qui fait vous allez être tout le temps en contact avec des clients. اغلبيه donc le poste de commercial ou de vendeur ou d'agent commercial ou de conseiller client هادو كلهم تقريبا راه نفس الخدمه سي لو ميم بوست غير هو ديما غتكون اون كونتاكت افيك دي كليون. الوغ شنو هما هاد لي رول بلوتو لي كاليتي كو دو افوار ان كوميرسيال. هاد لو كوميرسيال شنو هما سي كاليتي فوندامونتال. Alors, les qualités, bien sûr, il y en a beaucoup de choses, mais j'ai pris les qualités les plus importantes qu'il faut avoir. Alors, la première chose, il faut être crédible et honnête. C'est-à-dire, il écoute un commercial, je dois vraiment respecter mes promesses. داكشي اللي كنقول يكون صحيح. ما نعطيش des faux promesses, les fausses promesses. كتقول ليه شي حاجه اللي ما كايناش. Donc il faut toujours essayer d'éviter les fausses promesses. Donc نكون crédible, نكون honnête, c'est-à-dire نقول داكشي اللي كاين عاوتاني ماشي بواحد لو سونس كي نيجاتيف. C'est-à-dire ماشي غادي نجي انا و je vais commencer à critiquer mon entreprise ou critiquer les produits de mon entreprise. عاوتاني هذا c'est un degré اللي il faut bien sûr éviter. ماشي غادي يجي عندي ان كليون نقول له لا ما تشريش من عندنا حنا راه هادشي اللي عندنا كامل ما مزيانش. Non. Donc il faut être juste crédible, c'est-à-dire ما نعطيش des promesses اللي غالطين. J'essaie bien sûr j'essaie de lui donner bien sûr les avantages de mon produit, les avantages اللي كاينين في le produit ديالي, ولكن بلا ما نبقى نعطي des promesses fausses. L'écoute active, bien sûr, شنو هو l'écoute active, c'est-à-dire ملي كيجي عندي un client, je dois l'écouter bien sûr. Je dois lui donner tout le temps pour l'écouter bien sûr, باش نعرف شنو هو vraiment son vrai besoin. On doit être bien organisé, c'est-à-dire حنا غنشوفوا انه كاين عندنا دي زوتي اللي كنخدموا بهم لي دوكيومون لي كاتالوج اكسيتيرا. دونك هادوك لي دوكيومون وهادوك لي زوتي اللي كنخدموا بهم on doit tout le temps les organiser. ماشي انت مثلا ان فوندور ولا ان كوميرسيال غادي باش غتلاقى مع ان كليون ولا غادي لشي شركه باش غادي تبريزونطي لهم لي برودوي ديالك وحتى تلاقاهم عاد غادي تبدا كتقلب على لي دوكيومون اللي خصك. وهذا il faut être dynamique et actif, c'est-à-dire ماشي شي واحد اللي فريمون باسيف اللي كتعرفوا واحد اللي اكتيف c'est-à-dire كي كومونيك il parle كيدوي كيحرك كيدير دي جيست اكسيتيرا. كاين واحد اللي باسيف اللي تلقاه مسكين جالس ما كيدوي لنا والو. دونك il faut être toujours actif, il faut être bien présenté bien sûr au niveau vestimentaire, la présentation vestimentaire. Donc c'est-à-dire يكون واحد bien sûr لابس مزيان لابس مقاد. toujours le commercial il doit être bien présenté. bien sûr كاين اللي غايقول لي هو بارفوا كيعطيونا كيكون لا تونو اكسيتيرا. لا تونو ديال الخدمه راه كتدخل في لا بريزونطاسيون فيستيمونتير. دونك الا كانت لا تونو ديال الخدمه راه بيان سور راه داخله في لا بريزونطاسيون فيستيمونتير. سينو ابار سا الا كان الواحد مثلا خدام كوميرسيال مع شي شركه ولا هذا راه باين راه دونك اللباس كيخصو يكون ان بو كلاس اي. Il faut avoir l'esprit de communication, c'est-à-dire il faut savoir communiquer avec les clients. Il faut être tout le temps souriant, professionnel et ponctuel. Donc ponctuel, c'est-à-dire on respecte nos rendez-vous. Il y a quand même des rendez-vous avec les شركات ولا هذا. Donc on doit toujours respecter bien sûr هذوك les rendez-vous. Donc ponctuel هو الواحد اللي كيكون بحال اللي كنقولوا حنايا كيكون مزيان في لي رونديفو ديالو منضبط في لي رونديفو. Il faut avoir surtout le sang-froid et être calme. علاش لو سون فخوا être calme حيت pas mal de fois le commercial كيتلاقى مع دي كليون. انت في لو بوست دو كوميرسيال soyez sûr et certain vous allez rencontrer tous les types de clients. كاع الانواع الناس on va les rencontrer. غادي تلاقاو مع اللي مزيان اللي منيرفي اللي ظريف اللي ما ظريفش. donc on va rencontrer tous les types de clients. donc automatiquement هذاك la personne ou هذاك le commercial doit avoir toujours هذاك le sang froid
c'est-à-dire ما نتعصبش et être toujours calme. Donc il faut être calme. Et parfois كيقدروا يجيو عندي des clients qui vont réclamer, كيقدروا يجيو عندي des clients qui vont me poser tout le temps des questions. يقولوا حنا كيبانوا لنا des questions les bon entre parenthèses des questions نقولوا حنا qui ne sont pas logiques ou des questions les mêmes stupides, même si donc il faut rester toujours calme, il faut avoir toujours avec le sang-froid. Il faut être patient, صبر bien sûr, et surtout إلا كنت غنتلاقى مع un client باش غنبيع عليه واحد لو برودوي ولا غنبروبوزي عليه un produit. Donc il faut être patient حيت ماشي tous les clients vont acheter et il faut avoir le bon langage verbal et non verbal. Alors شنو هو le langage verbal, شنو هو le langage non verbal. Le langage verbal c'est-à-dire الهضره اللي كنقولوا. Le langage verbal, c'est-à-dire nos paroles, la façon avec laquelle on va parler. Il faut faire attention au langage verbal. Et bien sûr, ملي كنكون مع un client, ما خصنيش ندوي معاه un langage qui est familier ou un langage qui est vulgaire. Non, c'est معاه langage qui est un peu professionnel, qui تسمى langage soutenu, ou le langage professionnel. Donc, on doit un langage qui est professionnel, mais l'essentiel éviter le langage familier. C'est que les كندوي بها مع les amis, اللي كندوي بها برا في الزنقة. Donc, il faut l'éviter carrément. Donc, il faut être un peu professionnel et parler avec un langage qui est soutenu. Où il faut faire attention à ce qu'on appelle le langage non verbal. شنو هو le langage non verbal? هما les gestes اللي كنديروا. Donc, le langage verbal, il y a les paroles. Le langage non verbal, هما les gestes. Alors, les gestes, فيهم بزاف د الحوايج. فيهم les regards ديالنا, فيهم les émotions ديالنا, فيهم les gestes ديال les bras, les gestes اللي كنديروا باليدين, اللي كنتحركوا etc. كي يقول لي شنو هاد الشيء à quoi ça sert, علاش غيصلح لنا هاد الشيء كامل. انا je vous donne un exemple. Alors, si par exemple, une assurance. Alors, une assurance, une assurance, une moto ou une voiture. Alors, لقيتي هذيك السيدة مثلا اللي في الباب ولا داك السيد اللي في الباب اللي نورمالمون il fait la réception. انت دخلتي كتساين هو ما دواش معاك ما هضر معاك ما والو بوتيتر يمكن سولتيه بان لك هو خدام كي اورغانيزي ولا كيخربق في الاوراق ولا هادي ما عطينيش وقت. Donc alors dans ce cas là pas mal de clients ils vont quitter sur place avec le cabinet. علاش حيت السيد le langage non verbal ديالو n'est pas du tout professionnel. جا عندي ان كليون كيدوي معايا وانا جالس خدام كنخربق في التليفون ولا باغ اكزومبل ميم اون ابل ولا اون كومونيكاسيون. دونك هادشي il faut l'éviter. الا كنت اون كومونيكاسيون je dois raccrocher bien sûr l'appel ou je dois le terminer ou je dois communiquer avec mon client. جا عندي ان كليون ولا كنت مثلا في ان رونديفو مع ان كليون دخلت عند لو كليون مثلا اون بانك ولا ان ديريكتور دو بانك ولا دون اجونس بانكير ولا مثلا ديريكتور ديال شي انتربريز ولا هذا دخلت ريحت عنده جالس وكتطرطق في صابعك ولا كتشوف في السقف ولا كتشوفها في الارض دونك ولا الواحد جالس و il transpire كيعرق اكسيتيرا. alors هادو ce sont des gestes qui montrent comme quoi مثلا هذاك le vendeur il est trop stressé راه عنده واحد لو تراك اكسيتيرا. وهادشي il faut essayer de l'éviter. علاش حيت لو كليون الا شاف انه لو فوندور ديجا هو il est trop stressé وهو ما تيقش في راسو il n'a pas confiance à son produit et tout donc في هاد لو كا croyez-moi il va pas vous faire confiance. هذاك l'acheteur ما يمكنش غيتيق فيك alors que انت ديجا ما تيقش في راسك. donc c'est pour cela qu'il faut vraiment donner une importance لهذاك le langage non verbal. donc, comme j'ai dit ديما un client خصني يعطيه le temps nécessaire
نشوف ليه ديما دونك نشوف لو كليون ديريكتومون ماشي كنبقى نشوف في السقف ولا كنشوف في الارض ولا هذا دونك je dois faire attention à mes gestes surtout donc علاش حيت لو كليون il fait trop attention لهاد les éléments non verbaux voilà donc هذا بالنسبه la première partie اللي هضرنا فيها un peu على la négociation de façon générale وهضرنا فيها surtout على les qualités اللي كيكونوا عند un commercial. Alors on va passer à la deuxième partie. Donc déjà si vous avez des questions bien sûr par rapport à cette première partie vous pouvez les poser. Donc هضرنا على la négociation شنو هما les composants ديالها هضرنا على les éléments sur lesquels on peut négocier وهضرنا على les qualités اللي خص يكونوا في un commercial bien sûr. Bon, alors on continue. La deuxième partie, on va voir comment on va gérer le secteur de vente par le vendeur. Alors, d'abord, le domaine professionnel, مثلا كتخدم مع une entreprise, généralement, donc les vendeurs كيكونوا مقسمين على des secteurs. كنديروا ce qu'on appelle une répartition des secteurs entre les vendeurs. راه كاع الشركات كيديروها مثلا سونطراليتيير لي فوندور ديالها راه كتشوفهم كل مره كيدخل مثلا عند مول الحانوت كياخذ لا كوموند كيقول لها شحال جبنا اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ هاد لا ريبارتيسيون ديال لي كوميرسيو على لي سيكتور كيفاش كنقدروا نديروها كنديروها سولون 3 فاصون. On peut faire la répartition des secteurs selon la zone géographique. هنايا كنجي مثلا كل فوندور ولا كل اجون كوميرسيال اللي كيكونوا بيان سور سو لا ديريكسيون دو شيف دو سيكتور. الوغ كل فوندور كياخذ ان سيكتور ولا اون زون جيوغرافيك. مثلا واحد غياخذ سلا واحد كياخذ الرباط واحد غياخذ قنيطره. دونك هنا قسمت عليهم لو سيكتور بار فيل. نقدر نقسمو بار كارتي. مثلا في سلا غنجي نقول لهم واحد مثلا لو بروميير كوميرسيال il va prendre le secteur حي السلام سلا جديده. لو دوزيام va prendre مثلا العيايده. troisième va prendre مثلا حي شماعه وحي الامل سعيد حشي etc. Donc on peut même faire la répartition au niveau d'une seule ville. Où ça se fait beaucoup de pas mal de fois كنقدروا نديروا حتى هاد لا ريبارتيسيون. ليسونسيال انه كنقسموا لي كوميرسيو ديالنا على شكل دي زون جيوغرافيك. دونك selon la zone géographique. Alors وكل فوندور كياخذ اون زون وبيان سور بزاف ديال لي زيتوديون اللي خداو ديبلوم دو كوميرس منين مشاو لهاد لي زونتربريز كيعطيوه مثلا سواء اون زون ولا ان سيكتور جيوغرافيك اللي كيخدم فيه. Parfois, on peut faire la répartition des secteurs selon les types de clients. C'est-à-dire ما غنقسمش انا المارشي ديالي على حساب لا زون جيوغرافيك. Non. كنقدروا نقسموا على حساب les types de clients qu'on va rencontrer ou que chaque vendeur va prendre en charge. مثلا كنشوف le premier vendeur, donc le premier vendeur, tu vas travailler avec les particuliers. شنو هما les particuliers؟ هما مثلا الناس العاديين حنا. دونك انت غتكلف باش غتكوميرسياليزي لي برودوي مع لي بارتيكولي. كنجي عند دوزيام فوندور انت غادي تخدم مع لي غروند انتربريز. فوالا دونك غتمشي غتختار مع لي غروند انتربريز. غتشوف مثلا حنا كنبيعوا دي برودوي انفورماتيك غنجي نقول لك الاول غادي يخدم مع لي بارتيكولي مثلا في ان بوين دو فونت ولا غادي هذا. لو دوزيام فوندور غيخدم مع لي غروند انتربريز سيدي غتمشي تشوف ماروك تيليكوم وشوف البنك الشعبي وشوف لي غروند زونتربريز واش محتاجين دي برودوي انفورماتيك. واحد غادي يخدم لنا مع لي بتيت اونتربريز مثلا دي كابيني كونطابل دي كابيني دو ريكروتمون دي بتيت اونتربريز كوم سا. دونك هنا قسمنا لي فوندور ديالنا على حساب لي تيب دو كليون avec lesquels on va travailler. وعندنا une troisième répartition هي انه كنقسموا لي فوندور on peut les diviser selon les types de produits. مثلا عندي un vendeur هذه الا كانت l'entreprise كتعطي bien sûr plusieurs catégories de produits. الا كانت l'entreprise offre plusieurs types de produits. Donc مثلا عندي un vendeur كياخذ les produits informatiques. Donc il va essayer de vendre les produits informatiques
Farbat, la, Netra, on s'en fiche. L'essentiel, il est chargé des produits informatiques. Il y a les particuliers, il y a les entreprises. Donc, qui est responsable de la catégorie de produits. Le vendeur Y, مثلا, il va se charger de l'électroménager. Vendeur Z, il va se charger des produits audio-vidéo, c'est-à-dire téléviseur, radio, etc. Donc voilà, alors là, on a réparti les vendeurs, les commerciaux, les produits et les types de produits. Donc, les clients, les vendeurs على حساب les zones géographiques. نقدروا نقسموهم على حساب les types de clients ونقدروا نقسموهم aussi على حساب les types de produits. Donc, هذاك le vendeur, soit qui est responsable على une zone géographique, qui est responsable على une zone géographique, donc chef de secteur qui يعرف غير داك le vendeur في ديك la zone, soit qui est le vendeur responsable على le type de client, donc qui est le vendeur متخصص في واحد le type de client qui يتعامل معاهم, ou là qui est le vendeur responsable على un type de produit. Donc هذه هي la façon كيفاش كنقدروا نديروا la répartition. Donc l'entreprise كتختار وحده من هاد les répartitions باش كتقسم les vendeurs ديالها. Alors هذه هي اول حاجه ملي كنديروها pour gérer واحد le secteur ولا واحد le marché. ملي كنبغيو حنا واحد le marché, on veut le gérer, on veut organiser un marché. كنبداو اول حاجه بلا ريبارتيسيون دي سيكتور على لي فوندور. هذه اول حاجه. الحاجه الثانيه كنبداو بلورغانيزاسيون دي تورني. شنو هما لي تورني؟ سيتادير انه كل فوندور il doit organiser ses tournées, c'est-à-dire هذوك لي سورتي اللي غادي يدير مع لي كليون pour vendre son produit. alors راه كتشوفوا بحال اللي قلت لكم طول الطون كتلقاها سنترال ها كوكا ها جوده اكسيتيرا. نهار ما طال دونك لي فوندور راهم خارجين. لي زونتربريز حتى ديال لي فواتور حتى هما كتلقى لي كوميرسيو ديالهم النهار كامل. دونك كاين اللي خارجين دونك كيديروا دي تورني مع دي زونتربريز. الوغ الا بغينا نديرو هاد لي تورني افيك دي كليون pour rencontrer des clients. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? اول حاجه on doit déterminer les itinéraires. شنو هو l'itinéraire? L'itinéraire هو التراجي qu'on va réaliser. مثلا عندي باغ اكزومبل انا جو سوي كوميرسيال مثلا مع نقولوا احنا مثلا مع سونطرال ليتيير. جو سوي كوميرسيال افيك سونطرال ليتيير. عطيني مثلا لو سيكتور دو سوا ديزون نقولوا احنا مثلا عطينا نسله عن نسله. الوغ شنو هو ليتينيرير؟ ليتينيرير هو لو تراجي كو جو في فير شاك جور. مثلا نقول فوالا اليوم باغ اكزومبل ابارتير لاندي غيكون عندي لو سيكتور ديال حي السلام. ماردي غيكون عندي مثلا بطانه اكسيتيرا اكسيتيرا. و جو بريزونط مون ايتينيرير هو الطريق المسار لو تراجي كو جو في سويف. دونك غادي يكون عندي حي السلام. في حي السلام جو في كومونسي باغ اكزومبل باغ لو كافي فلان فلاني. من بعد جو في باسي عند ليبيسي فلان فلاني. باغ لا سويت عندي بيم. باغ لا سويت جو في باسي باغ اكزومبل لهاد السوبر مارشي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك جو ديتيرمين مون ايتينيرير الطريق اللي غادي ندير اي لو بلانين سيتادير qu'est-ce que je vais faire chaque jour. Donc جوج ديال لي زيليمون كومبليمونتير لو بلانين اي ليتينيرير شي كيكمل شي. دونك جو prépare mon trajet اللي غادي ندير. et par la suite j'organise mon planning. Le planning c'est-à-dire je vais préparer donc ce qu'on va faire chaque jour. Ce que je vais faire chaque jour. اثنين شنو غيكون عندي de A à Z. الصباح شنو غادي ندير؟ اثنين عشيه شنو هو التراجي اللي غادي ندير؟ ثلاث لا ميم شوز. الاربعاء الخميس الجمعه. علاش كنقول لكم هادشي يفو لو بريبار؟ حيت جينيرالمون هادشي il est demandé par les responsables. لو كوميرسيال ديما عنده واحد لو شيف دو فونت كيكون ولا كيتسمى شيف دو سيكتور ولا هذا اللي كيطلب منك هادشي ضروري. دونك يقول لك عطيني لو تراجي كو فوز افي في. عطيني لو بلانين دو لا سومين. بداتي اثنين ثلاث الاربعاء اكسيتيرا. دونك هادشي الفو لو بريباري بيان سور في لافونس. بار لا سويت
Il faut prendre les rendez-vous avec les clients normalement. Donc, il faut le faire. Donc, كنت غادي نمشي مثلا une surface باش نعطيهم les produits. Donc, je dois contacter le responsable. Comme quoi, on va par exemple leur livrer واحد المارشانديز. كنت غادي نمشي مثلا لعند واحد l'hôtel مثلا pour livrer les produits ديالي. Donc, je dois contacter les responsables de l'hôtel. Donc, ديما il faut prendre des rendez-vous باش ماشي نولي كنضرب le trajet comme ça. Finalement كيكون ما استقل حتى نوصلوا يقول لك لا حنا ما بغيناش ولا ما كاينش لو ريسبونسابل. Il faut toujours prendre des rendez-vous normalement avant donc de contacter le client. Il faut préparer les outils de travail اللي كنخدموا بهم. Les outils de travail كيكونوا donc عند le commercial tout le temps. Donc normalement كيكون عنده des fiches clients, كيكون عنده des documents اللي كيخدم بهم, كيكون عنده واحد la machine اللي كيخدم بها par exemple pour collecter les commandes, etc. Et il faut déterminer la fréquence des visites. شنو هي la fréquence des visites? La fréquence des visites, c'est-à-dire le nombre de visites qu'on va effectuer avec chaque client. واش هاد لو كليون غنحتاجو نديرو معاه جوج ديال لي فيزيت باش نبيعو ليه, واش غنحتاجو نديرو معاه ثلاثه, واش غير وحده, etc. Alors, c'est la deuxième étape pour gérer le secteur. Donc, من بعد la répartition des secteurs اللي قلنا كنحاولوا organiser les tournées qu'on va réaliser. Alors, d'abord pour les visites اللي كنديرو مع les clients. علاش قلت لكم il faut déterminer la fréquence de visite, حيت les visites اللي كيديروا مع les clients ماشي ديما غنديروهم غير باش نبيعوا. Non. راه pas mal de fois كنديروا des visites avec des clients اللي كيكون l'objectif ديالها c'est pas la vente. Alors, on va voir quelques types de visites qu'on peut effectuer avec les clients. Alors, le premier type de visite qu'on peut réaliser, ce sont les visites de prospection. On va هضرنا عليهم في la séance اللي دازت, وكنا قلنا بان les visites de prospection, ils ont pour objectif de rechercher des nouveaux clients. Donc, l'objectif des visites de prospection, c'est de rechercher des nouveaux clients. C'est le cas où on veut, bien sûr, attirer des nouveaux clients. Donc, on déroule les visites de prospection et pour rencontrer le client, pour lui présenter maintenant notre société, etc. هذوك les visites de prospection اللي كنديروهم واللي كيقدروا يخليونا نعرفوا مثلا هذا لو بروسبي est-ce que c'est un prospect chaud ou un prospect froid, c'est-à-dire est-ce que c'est un prospect qui est intéressé ou non. هاد les visites de prospection كنقدروا نديروا aussi par la suite des visites de démonstration. Alors les visites de démonstration, ce sont des visites qu'on va réaliser pour démontrer notre produit, c'est-à-dire pour présenter parfois nos produits. Alors شنو كنديروا في هاد les visites de démonstration? Généralement كيكون عندي ضروري كنديرها avec un échantillon de produits. مثلا شركه اللي كتبيع par exemple des produits laitiers, ولا كنبيع des produits cosmétiques, ولا كنبيع مثلا des produits informatiques, etc. بعض المرات غنمشي مثلا باغي انا يلاه بديت باغي نبيع لي برودوي ديالي لي سيرفاس, دونك كنقدر ندير دي فيزيت دو ديمونستراسيون نوريهم نعطيهم des échantillons de mon produit. Donc parfois on peut faire des visites de prise de commande. Alors les visites de prise de commande, ce sont des visites qu'on réalise pour prendre une commande من عند un client. كنقدر نمشي عند مثلا عند مول الحانوت, كنقدر نمشي عند لا سيرفاس باش كناخذ لا كوموند اللي محتاجين. Donc je note bien sûr tout ça. كاين عندنا les visites de relance, c'est pour relancer un client. Les visites de relance وقتاش كيديروا؟ les visites de relance كيديروا الا مثلا واحد لو كليون بالنا ما بقاش كيشري من عندنا. كاين واحد لو كليون مثلا شرا من عندنا واحد المره وراه ما بقاش عاود باغي يشري, ما عاودش بغى يشري. Alors شنو كندير واحد لا فيزيت pour relancer هذيك لا ريلاسيون مع لو كليون. كنمشي نتلاقى مع لو كليون. Donc j'espère que vous allez bien. Alors voici des nouveautés de notre produit. On a décidé de vous donner des remises, etc. Donc une visite qui va relancer هذيك la relation. حيت بان لي انه واحد الوقت ما بقاش كيشري, donc كنحاول
نرولونسي معاه ان بو لا سيتوياسيون ونعطيه دي بتي افونتاج باش يشري ويرجع عاوتاني ان كليون بوغ نو. كاين عندنا لي فيزيت دو فونت. لي فيزيت دو فونت هما لي فيزيت اللي كنديروهم اللي لوبجيكتيف ديالهم سي دو فوندر ان برودوي. دونك كندير اون فيزيت par exemple pour clôturer la vente, c'est-à-dire clôturer la vente كنمشي مثلا عند لو كليون كناخذ من عنده لا كوموند وكندير معاه لو كونطرا par exemple de vente. C'est une visite pour clôturer باش صافي كتفيناليزي معاه لا فونت. دونك كتكون فيها جينيرالمون مثلا ان كونطرا اسيني كيكون عندي مع لو كليون دونك بور فيناليزي لا فونت. دونك وكتكون جينيرالمون اون فيزيت اللي كدار قبل لا بريز دو كوموند. قبل ما غياخذ من عندي لا كوموند كندير معاه اون فيزيت دو فونت باش كيسني معاه هذاك لو كونطرا دو فونت بيان سور. كاين عندنا لي فيزيت دو سويفي. لي فيزيت دو سويفي هادو سو سون دي فيزيت كي سو فون ابري لا فونت دو برودوي. c'est-à-dire حتى كينبيع البرودوي ديالي لو كليون وكيشري من عندي كنقدر ندير معاه دي فيزيت دو سويفي. بيان سور كاين اللي غيقول لي نقدروا نديروها بالتليفون. سي ايفيدون بزاف د الشركات كيديروا لو سويفي غير بالتليفون مي كنقدروا نديروه اوسي حتى اترافير دي فيزيت. c'est-à-dire on va visiter le client pour s'assurer de sa satisfaction باش نعرفوا هذا لو كليون واش ساتيسفي ولا ماشي ساتيسفي. وبحال قلت لكم كدير حتى بالتليفون. دونك جينيرالمون مع لي بارتيكولي مشيتي شريتي ماشين لافي ولا ثلاجه من مرجان كدوز 2 جور ولا 3 جور كيعيطوا لك كيقول لك واش وصلتك لا ماشين في الوقت، واش وراوك كيفاش تخدمها، واش داروا لك الانستالاسيون، واش هذا واش ما كاينش دي بروبليم اكسيتيرا. دونك كيديروا هاد لابيل دو سويفي سي اون تري بون شوز بور فيديليزي لي كليون. Alors عندنا لي فيزيت دو ريكلاماسيون. هادو ce sont des visites qu'on effectue avec les clients pour traiter leur réclamation. Donc au cas où un client مثلا كانت عنده واحد لا ريكلاماسيون كان عنده مشكل par exemple مثلا عندي مشكل في لا ليني تيليفونيك مقطوعه كتخلص المسائل ديالك مي مقطوعه لا ليني تيليفونيك tu as appelé par exemple l'opérateur concerné من بعد داروا معاك اون فيزيت دو ريكلاماسيون يقدروا يجيو عندك يشوفوا لا ريكلاماسيون pour résoudre le problème bien sûr. Donc les visites de réclamation ce sont des visites qu'on fait pour traiter les réclamations des clients, pour traiter les problèmes qui ont été rencontrés par les clients pour essayer de chercher bien sûr une solution. Qu'il y en a les visites de clients à problème. Les visites de clients à problème, هما les visites اللي كنديروهم مع des clients ماشي les clients اللي عندهم problème مع le produit. لا les clients اللي فيهم مشكل. Bon, comment je vais vous l'expliquer? عندي un client مثلا عنده retard de paiement ما كيخلصناش في الوقت. دونك شرا من عندنا دي ماشين ما كيخلصناش في الوقت ديما داير لو روتار في الخلاص. دونك هذا سي ان كليون ا بروبليم ان كليون كي ا ان بروبليم. دونك اوتوماتيكمون جو في لو فيزيتي بور شيرشي اون سوليوشن. علاش هذا لو روتار؟ عندي ان كليون مثلا عطاني ان شيك ملي مشيت بغيت ندفعو لا بنك لقيتو سون بروفيزيون chèque sans provision ما كاينش فلوس. دونك هذا سي ان غران بروبليم. دونك كاين دو سوليوشن يا اما غندوز لا بروسيدور جوريديك ولا جو دوا لو فيزيتي اي لابلي اي شيرشي اون سوليوشن. عندي ان كليون مثلا اللي ماشي ما بقى ولا الروتار في الخلاص ان كليون اللي ما بقاش كيخلص شرا مثلا السلعه ان سيغتان مومون الى اريتي سي لي بايم ما بقاش كيخلص في مره. donc c'est un client avec un problème. Donc je dois faire une visite de client à problème, donc une visite pour chercher une solution à ce problème. Donc ce sont des visites qu'on effectue au cas où il y avait un client qui était la source du problème. هذاك le client هو la source ديال المشكل. وهاد المساله كاينه بزاف في لو سيكتور كوميرسيال. دونك كيكونوا هاد المسائل بزاف كيكونوا دي كليون اللي هما اللي فيهم لو بروبليم بيان سور كيكونوا جينيرالمون دي بروبليم او نيفو دو بايمون. الوغ عندنا لي فيزيت ديتود. لي فيزيت ديتود هي لي فيزيت اللي كنديروها مثلا مع ان كليون الا بغينا نديرو اون ايتود دو مارشي تو سامبلومون.
C'est-à-dire كندير une visite avec des clients, il كنت باغي ندير une étude de marché, un questionnaire, etc. وكنمشي عند le client كنعطيه le questionnaire ولا كندير معاه l'entretien هي باش نعرف مثلا كنت غندير une étude مثلا على un produit على la satisfaction des clients على l'avis des clients par rapport à un service et ainsi de suite. Bien sûr حتى هي كتقدر دير par téléphone حتى هو نقدر ندير le questionnaire je peux l'envoyer par email, je peux مثلا l'envoyer même par fax بحال اللي كنا شفنا في le cours de marketing لكن je peux le faire face à face directement c'est beaucoup mieux donc كنديروا هاد les visites d'études. Alors donc on a beaucoup de types de visites qu'on peut réaliser avec les clients بحال اللي كتشوفوا. Donc ما كاينش غير les visites de vente اللي كنهضروا عليهم ولا les visites de prospection اللي شفناهم la séance dernière, mais il y en a d'autres types. Il y a des visites qu'on fait pour relancer la relation avec les clients. Il y a des visites qu'on fait pour démontrer un échantillon de notre produit. Il y a des visites qu'on fait pour prendre la commande du client, pour faire le suivi avec le client, pour s'assurer de sa satisfaction, pour traiter ses réclamations. Il y a qu'un mouchkil le produit, ou là pour régler le problème d'un client. Il y a qu'un le problème j'ai mis le client. Ou là des visites d'études qu'on peut réaliser pour administrer des questionnaires. Alors, c'était la deuxième partie. Donc, comment gérer le secteur de vente. Donc, شفنا الحاجة الأولى un peu la négociation commerciale de façon générale. Alors, شفنا comment on va gérer le secteur de vente. Alors maintenant, on va passer pour voir les moyens d'organisation de la vente. C'est-à-dire, ملي كنكون مثلا عندي un rendez-vous مع un client ou je vais rencontrer un client, شنو هما الحوايج ولا les éléments ولا les moyens ولا les outils ولا toutes les techniques que je dois maîtriser. شنو هما الحوايج اللي خصني نكون ميتريزيهم فريمون ملي غتكون عندي un rendez-vous ولا un contact مع le client. Alors, بالنسبة لأن commercial, أول حاجة le premier moyen pour organiser sa vente et pour réussir sa négociation, le vendeur, c'est la connaissance de son produit. Il est مثلا je suis vendeur de produits informatiques. Je dois maîtriser toutes les informations sur les produits informatiques que je vais vendre. L'électroménager, la même chose. عندي مثلا je suis commercial مع centrale laitière, je dois maîtriser tous mes produits. Alors شنو هما الحوايج اللي خصني نكون عارفهم على le produit. أول حاجة toutes les caractéristiques commerciales du produit. Donc on doit avoir une connaissance commerciale du produit. شنو هما les caractéristiques commerciales. Les caractéristiques commerciales أول حاجة فيهم هي l'état de stock des produits. C'est-à-dire نكون عارف en tant que commercial شحال باقي عندي في لو ستوك ديال لو برودوي. ديما يكون عندي ليطا دي ستوك. كنبيع مثلا دي زورديناتور ولا دي برودوي انفورماتيك تكون عندي ليطا دي ستوك. علاش خص تكون عندي هاد ليطا دي ستوك؟ شنو هو لوبجيكتيف؟ باش ماشي نبقى نعطي بحال اللي قلنا دي فوس بروميس. يجي عندي مثلا تلاقيت شركه قالوا لي سيدي حنايا اون بوزوان دو 100 بيسي، خصنا 100 اورديناتور. تري بيان، قلت لهم موجودين. مني مشيت كنفيريفي في ستوك لقيت عندي 40 ولا 50 ولا مثلا لقينا حنا 90. دونك ها هو ولا عندي بروبليم في ستوك. شنو غادي ندير؟ جو في ابلي لو كليون، جو في ميكسكوزي، سمح لنا انا ما عنديش ولا نقدر كاع. كاين دي كوميرسيو اللي شنو كيوقع ليه كيقولوا عرفتي شنو غنتسنى حتى يجي ستوك، كيولي طايح في الروطار د ليفريزون مع لو كليون، ما كتليفريش في الوقت، كنليفري ليه 50 نقولوا تسنى واخا هو 50 الاخرى هي جايه في الطريق الوغ كو هي ما كايناش في لو ستوك. Alors donc pour éviter tout ce genre de problème, il faut avoir une idée claire sur l'état des stocks de produits. هاد المساله مزيانه كنلقاوها سورتو مثلا في لي سيت انترنت اللي كيديروا الكوميرس الكترونيك. شتي غتدخل الجوميا ولا غتدخل مثلا العلي اكسبريس ولا غتدخل اي سيت اللي كيدير لا فونت اون لين، كتلقى ديما الى فيش ليطا دي ستوك. الا مثلا قال لك واحد البرودوي ما بقاش كيقول لك راه روبتور تو سامبلومون.
Donc, la même chose, c'est qu'on a le commercial. On a une idée sur l'état de mon stock pour éviter les problèmes de rupture. وباش ما نعطيش بحال قلنا des fausses promesses le client. الحاجة الثانية qu'on doit bien sûr connaître au niveau du produit ou ses caractéristiques commerciales, c'est les prix. Oh, bien sûr, c'est un élément très important. Donc, أي commercial خصني نكون عارف عندي une idée claire sur les prix de mon produit. نكون عارف كل produit le prix ديالو. Plus, bien sûr, les remises que je peux offrir au niveau de chaque produit. حتى les remises راك يدخلوا في les caractéristiques commerciales. Donc, عندي مثلا لو برودوي اكس ها شحال الثمن ديالو، ها شحال نقدر نعطي فيه في لا ريميز، الثاني ما نقدرش نعطي فيه، الثالث وي اكسيتيرا. تكون عندي une idée sur les garanties qu'on peut offrir au niveau de chaque produit bien sûr, et les modes et les délais de paiement, c'est-à-dire les modes de paiement qu'on accepte, les qui sont acceptés par notre entreprise, ou les délais de paiement. On عارف مثلا انه في هذا لو برودوي je dois pas dépasser 3 mois. في هذا لو برودوي نقدر نصبر على لو كليون 6 mois اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادو بالنسبه لي caractéristiques commerciales. Bien sûr, à part les éléments commerciaux qu'on doit savoir sur nos produits, on doit avoir aussi une idée sur les caractéristiques techniques du produit. Alors, les caractéristiques techniques du produit, bien sûr, là, il faut. Mais quand on dit les caractéristiques techniques, c'est-à-dire on doit avoir une idée claire sur le produit lui-même, sur les couleurs, les noms, la taille, les dimensions, les poids, les marques qu'on commercialise, les composantes surtout des produits. Les composantes, c'est-à-dire qu'il y a un produit informatique, je nomme les composantes ou les caractéristiques ديالو. C'est un ordinateur, شنو عندي في processeur, شحال فيه في la RAM, شحال فيه في الميموار, شحال la taille d'écran, etc. كان عندي produit alimentaire, نكون عارف les composantes. إذا سولني مثلا un client باش نصوب نكون عارف les marques اللي كنبيع, les qualités bien sûr des différents produits. فينا هما les produits اللي de haut de gamme, les produits de la qualité ديالهم moyenne, et les conditions d'utilisation, c'est-à-dire le mode d'emploi. خصني نكون عارف كيفاش كنخدم لو برودوي. شريت ماشينه لافي، جا عندي مثلا ولا بعنا واحد لا ماشينه لافي، راه خصني نوري لهذاك لو كليون كومون لا فيغ فونكسيوني، وريه كيفاش غنخدم تتخدم. وهذه سيت اون ايرور اللي كيديروها بزاف لي كوميرسيو. شتي كتمشي للمرجان تقول له بغيت هاد الماشينه لافي، واخا ها هي ما كيقولكش لا كي كتخدم لا باش شنو، واللي ما قاريش دونك ما كيعرفش مثلا يخدم. دونك qu'est-ce qu'il va faire. Donc هنا il faut bien sûr toujours montrer le mode d'utilisation et les conditions d'utilisation au client. Donc نكون عندي une idée على les caractéristiques commerciales et les caractéristiques techniques, les couleurs اللي disponibles ديال لو برودوي. كاين هاد المساله عرفتيني مثلا كتوقع في لو سيكتور دي فواتور. كتمشي مثلا كيمشي واحد باش يشري اون فواتور تري بيان، كتجي كيكون معاك لو كوميرسيال بيان سور، كتقول له بغيت انا لا فواتور في مثلا بلو ماري، كدوز واحد 2 جور 3 جور il vous rappelle ديزولي راه ما بقاتش لنا في ستوك. دونك النهار الاول ملي مشيتي باش تاخذ لانفورماسيون وباش تشري يقول كلشي موجود، بار لا سويت كيوليو لي كولور هادي ما كايناش، هاد لا فيرسيون باقا ما دخلاتش، هادي ما كايناش في ستوك اكسيتيرا. كتولي لا كريديبيليتي ديال الكوميرسيال كتولي مضروبه في الزيرو. كيولي داك لو كوميرسيال ما بقاتش عنده كريديبيليتي، ما تبقاش تثيق فيه. دونك il faut bien sûr avoir des connaissances psychologiques sur le produit. Les connaissances psychologiques, c'est-à-dire qu'on a chaque produit, quel est le besoin qu'il va satisfaire, ou qu'on a la capacité de proposer le bon produit au bon client, bien sûr, dans le bon moment. C'est-à-dire, j'ai un client, il cherche le produit quelconque, on a vraiment son besoin, on a le produit qui va vraiment satisfaire son besoin.
إلا هو كيسولني بحال اللي قلنا مثلا على لي بري على لي رemises etc. donc je dois lui proposer un produit moins cher donc qui va essayer de le satisfaire بل لأنه السيد il cherche le luxe donc أنا كنمشي معاه في هاد l'orientation هاد الاتجاه donc il faut toujours essayer de proposer le bon produit au bon client donc c'est une connaissance psychologique donc pour essayer de bien sûr de maximiser la satisfaction des clients. Alors les moyens toujours dans les moyens d'organisation de la vente, je nomme les outils qui sont utilisés par le vendeur. Alors le vendeur il utilise beaucoup d'outils de travail. C'est-à-dire les outils de travail qui يخدم بهم le vendeur. كاين فيهم اللي غيبانوا لنا حنايا نورمال وي بون بحال مثلا ملي كناخذوا لو تليفون l'ordinateur ce sont deux outils اللي ديجا كنخدموا بهم في لا في كوتيديان ديالنا bien sûr mais en même temps généralement le commercial كيكون عنده ان تليفون بروفيسيونيل كيكون عنده واحد التليفون هي ديال الخدمه دونك هذا كيكون راه كتعطيه لك الخدمه ايتو دونك هذا كي دوا être donc joignable tout au long de la journée bien sûr في وقيته الخدمه bien sûr je parle donc tout au long de la journée il doit être joignable plus l'ordinateur qu'on utilise bien sûr pour la collecte des informations des données etc. عندنا le porte-document بحال واحد لاجوندا اللي بحال واحد لاجوندا اللي كيكون فيها دونك كتجمع لنا لي دوكيومون كون نوتيليز كيخص يكون عندي لو ماتيريال دو ديمونستراسيون. شنو هو الماتيريال دو ديمونستراسيون؟ الماتيريال دو ديمونستراسيون سي اسونسيلمون دي échantillons دو برودوي دونك يكون عندي طول طون دي échantillons دو برودوي اللي كنخدم بهم بوغ لا ديمونستراسيون باش كنجرب لو برودوي. يكون عندي دي كاتالوج et les flyers ou les dépliants qu'on peut bien sûr proposer aux clients. ويكون عندي لي فيش كليون و لي جورنال دو فيزيت. هاد لي فيش كليون جورنال دو فيزيت هادو جوج ديال لي دوكيومون اللي كيخدم بهم ديما لو كوميرسيال. شنو كيكون في لافيش كليون؟ انا جو في فو مونطري ان اكزومبل من بعد. لافيش كليون هي واحد لافيش اللي كتكون نوميناتيف وكتكون بيرسوناليزي بور شاك كليون. كل كليان كتكون عنده فيش ديالو. مثلا عندي لو بروميي كليون مثلا premier client par exemple مثلا اوتيل ايبيس مزيان كتكون عندي اون فيش كليون ديال لوتيل ايبيس مثلا حنا كنبيعوا باغ اكزومبل كوكا كولا دونك كنتعاملوا مع اوتيل ايبيس كنبيعوا له مناضه الوغ تكون عندي فيش كليون على لوتيل ايبيس فيها لو نون لو برينون او لا سكون ابل لا ريزون سوسيال بالنسبه للشركات دونك اوتيل ايبيس لادريس تليفون ليميل لاكتيفيتي او لا بروفيسيون الا كنا كنتعاملوا مع بارتيكولي كنا كنتعاملوا مع شركات سي لاكتيفيتي ليستوريك دو كوموند هذه هي المهمه اي لي برودوي اشتي دونك يكون عندي مثلا هذيك لا فيش كليون فين ما كيشري من عندي شي حاجه كنكتبها دونك j'enregistre toutes les transactions qui ont été effectuées مع le client بلا date بلا quantité ou le montant باش كيكون عندي واحد ليستوريك واحد الفيش كليون اللي فيها toutes les informations concernant هذاك لو كليون. طبعا كلشي كيدير لا فيش كليون. شتي الا مشيتي عند الطبيب وكنتي مشيتي عنده مثلا ديجا متبع معاه غيجبد لك ليستوريك ديالك من نهار بديتي عنده من نهار بديتي مع داك الطبيب وقتاش جيتي النهار الاول والثاني والثالث والرابع عندهم اون فيش كليون فيها كاع داكشي اللي دوزتي مع داك الميدسان. ونفس الحاجه بالنسبه لي زونتربريز مي كل انتربريز ولا كل كوميرسيال ضروري يكون عنده فيش كليون lié avec son client donc اللي كيكون فيها toutes les informations sur ses clients. وهذيك لا فيش كليون كيخصك تعمرها بيان سور اون فوا كملت لا ترانزاكسيون اون فوا خديت لا كوموند من عند ان كليون جو دوا لا رومبلير نعمر لا فيش كليون. عندنا لو جورنال دي فيزيت. alors le journal de visite هذا c'est un document اللي كيكون il appartient au commercial ما عنده حتى علاقه دونك ماشي كيكون فيه des informations على les clients mais كيكون فيه des informations sur le commercial. Ce qui est fait le journal de visite, c'est un tableau, un document qui contient les visites qu'on a effectuées.
كاع دابا الناس اللي كيخدموا في السيكتور دو كوميرس كيكونوا كيديروا دي فيزيت على برا مع دي كليون، كيكون عندهم هاد الجورنال دو فيزيت. لاندي ها فين مشيت، لقيتها في الساعه بيان سور، مثلا كيكون فيه لو جور، طابلو فيه لو جور، لوغير ولا لور، مثلا لاندي ا 8h30 كيكون فيه لا فيزيت اللي دارت لو نون دو كليون ولوبجيكتيف دو لا فيزيت. مثلا نهار اثنين مع 8:30 on a visité par exemple l'hôtel Ibis, c'était une visite de prospection par exemple. Voilà. Donc نهار الثلاث مشينا مثلا on a visité Marjan, c'était une visite pour prise de commande, donc pour prendre une commande. ها لقيتها فلان فلانيه، دونك فوالا وها لا كوموند كون ا بري. دونك كندير فيه لي فيزيت كون ا افيكتوي. هاد لو جورنال فيزيت كيبقى عند الكوميرسيال، كيكون عند الكوميرسيال وكيعمروا على حساب لي فيزيت اللي دار. فين ما كندير اون فيزيت جو دوا بيان سور لو رومبلير لونجيستري في هذاك لو جورنال فيزيت، وفي لا فان دو لا سيمين جينيرالمون اولا في لا فان دو موا كيتعطى لو ريسبونسابل. ديما كيطلبوا لك لو ريسبونسابل باش كيشوف لي فيزيت كو فوز افي افيكتوي. فوالا. Alors, c'est un exemple de fiche client. Alors, comme vous voyez, raison sociale هي سمية الشركة مثلا اللي نتعاملوا معها. باغ اكزومبل حنا بحال اللي قلنا كوكا كولا كنبيعوا مناضه، نتعاملوا مع مرجان، ولا اوتيل ايبيس. دونك اوتيل ايبيس كندير لادريس ديالو، التليفون تيليكس اولا الفاكس، كود تورني كود فيش، هذيك دي كود اللي كيديرهم لو كوميرسيال بور شاك كليون. فريكونس باغ فيزيت سيتادير شحال لو نومبر دو فيزيت اللي وصلنا معاه. مثلا الا كانت الاولى كندير واحد، كانت الثانيه غندير جوج، الثالثه ندير ثلاثه اكسيتيرا. نون دو لاشتور سيتادير لا بيرسون اللي غادي يشري، اولا هذاك الشركه اللي غتشري. مثلا نون دو لاشتور سي لوي ميم، سي اوتيل ايبيس باغ اكزومبل. لادريس دو ليفريزون سيتادير لادريس غادي نليفريو لهم لا مارشانديز. لو جور دو ريسبسيون c'est-à-dire وقتاش غادي وقتاش وصلوا لا مارشانديز. لو جور دو فيرميتور جينيرالمون كيكون هو لو جور دو ريسبسيون. دونك لو جور دو فيرميتور هو النهار وقتاش غادي صافي غنكلوتوريو لا ترانزاكسيون. لادريس فاكتوراسيون c'est-à-dire فين هي لادريس فين غنصيفطوا ليه لا فاكتور. لافونس شحال عطانا في لافونس، غوليكا شحال بقى. دونك مثلا درت معاه مثلا 10000 درهم، عطاني افونس 6000 درهم، الغوليكا سي 4000 درهم. كونديسيون ريغلومون سيتادير شنو هما لي مود دو ريغلومون اللي غادي نخدموا بهم، واش خلصنا بار شيك، واش خلصنا اسبيس. اوبزرفاسيون هذيك الا كانت شي اوبزرفاسيون. الوغ من بعد عندنا مثلا دو طابلو لي موفمون دو برودوي، بحال اللي كتشوفوا هذا راه فيه حتى ليستوريك. ها لي زاني مثلا 2010 11 12 13 14. ها شنو شرا من عندنا في 2010 في 2011 في 2012 في 2013 في 14 مثلا، كاع لي زاشا كيلا افيكتوي. دونك هذا كيكون فيه ليستوريك، لو مونطون و لي زاني، و بيان سور لو كليون ولا اللي هذا سي ايبيس مثلا، ولا السميه د لا بيرسون اللي في داك لوطيل اللي شرا معاه. الوغ عندنا الطابلو الثاني فيه لاني اون كور، مثلا لاني ديال اكطويل. دونك مثلا شرا من عندي بواسون غازوز، كنجي كندير هنا مثلا برودوي ا، ما كيكونش عندنا برودوي ا بي، ما كنكتب السميه ديال لو برودوي. دونك مثلا برودوي ا مثلا بواسون غازوز، كونتيتي شرا من عندنا مثلا 1000 بواسون غازوز، ها لو مونطون. شرا من عندي حتى الماء مثلا لو مينيرال، كندير او مينيرال، ها لا كونتيتي وها لو مونطون اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا سي ان اكزومبل دو فيش كليون. دونك اللي كنعمروها مع كل كليون بيان سور شرا من عندنا. دونك باش كتعطيني ديما اون ايدي على لي زاشا كي اون ايتي افيكتوي بار شاك كليون. Voilà, on va atteindre, je pense, la dernière partie. Alors, supposons, on veut prendre, par exemple, un rendez-vous avec un client. Qu'est-ce qu'il faut faire? Alors, bien sûr, la première chose, il faut, comment on peut déjà préparer le rendez-vous. Alors, la quatrième partie, c'est comment préparer des rendez-vous avec des clients. Alors, la première chose pour
préparer un rendez-vous avec un client. Il est qu'on a غنتلاقاوه. Donc, c'est de prendre le rendez-vous. Comment on va le prendre? Soit par une visite, c'est-à-dire une visite. L'entreprise, مثلا, هي باش تاخذ un rendez-vous مع le responsable, ou là par téléphone. D'abord, actuellement, par téléphone, ou là par email. Très bien. Supposons on a pris le rendez-vous. Mais bien sûr, il y a trois choses qu'il faut faire. Il faut faire avec la préparation administrative, c'est-à-dire il faut préparer tout ce qui est documents, fiches clients, catalogue, papier, etc. Mais il faut faire la préparation technique, c'est-à-dire préparer les produits d'hier, les échantillons, les radines surtout. Et finalement, il faut surtout rechercher des informations sur le client. Il est que tu as un client, مع شي شركه غنبيع لها لي برودوي خصني ضروري يكون عندي دي انفورماسيون على هذيك الشركه l'aactivité ديالها les produits qu'elle commercialise l'adresse ديالها les fournisseurs اللي كتعامل معاهم ديجا الا قدرت كيفاش نعرفهم دونك لي فورنيسور ديالهم ندخل للسيت انترنت ديال هذيك الشركه نحاول ناخذ لو ماكسيموم دانفورماسيون سور مون كليون علاش pour me bien préparer باش ملي كنمشي نتلاقى مع لو كليون كيكون عندي ديجا اون ايدي على هذا لو كليون وشنو باغي وشنو كيدير في المارشي وشنو هي خدمته في المارشي دونك وهنا on va s'arrêter. Je vais vous laisser donc le temps si vous avez des questions. Alors, la semaine prochaine, la prochaine séance, d'abord, on va voir comment on va réaliser l'entretien avec le client. Alors, شفنا في هذه la partie كاملة كيفاش كنوجدوا لا نيغوسياسيون شنو هي لا نيغوسياسيون شنو خصني نعرف على البرودوي خصني نعرف عليه دي انفورماسيون تكنيك نعرف دي انفورماسيون كوميرسيال نكون عارف لي برودوي ديالي نكون عارف دي انفورماسيون على مون كليون نوجد السيكتور نقسم السيكتور مع على لي فوندور اكسيتيرا هادشي كله كيكون في الاول دابا ابارتير من لي séances prochaines on va voir comment on va se mettre en contact avec le client. هنا تلاقيت مع le client, donc comment on va se mettre en contact avec le client. Donc هادشي اللي شفنا jusqu'à maintenant قبل من avant le contact du client. Donc شفنا la prospection وشفنا la négociation ou comment on peut se préparer ou comment on organise le secteur, etc. Donc à partir de la séance prochaine, Inch'Allah, on va passer à un nouveau chapitre où il y a la partie qui est très importante, les techniques de vente, où on va voir comment on va rencontrer le client, comment on va le contacter. شنو خصني ندير أول حاجة من بعد منين يسولني qu'est-ce que je dois faire, etc., etc. Voilà, donc si vous avez des questions, vous pouvez les poser bien sûr.